Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour ozordi, le 19 Desanm. Nou pou konmans avek bann gran tit. Lakour Siprenm i determinen ki fodre problenm deblok larzan pour pey avoka i rezoud avan ki dat i kapab ganny fikse pour zizman konmanse dan sa ka zarm e prevansyon terorizm. Komite Nasyonal Propriyete Entelektyel i anvizaze anmenn plis vizibilite lo lenportans pour dimoun protez zot drwa entelektyel. Noémie Payet, ki reste Les Cannelles, i selebre son 100yenm laniverser. Konsey Nasyonal pour Zanfan e Madanm Prezidan i vizit serten zanfan avek dezabilite kot zot lakour e donn zot kado, sa atraver proze Give a Child a Gift. Bann venker dan premye edisyon konpetisyon sanson tradisyonnel organize par Fondasyon Kiltirel Sesel i ganny zot pri. Nou pas lo bann detay. Lakour Siprenm in determinen ki osi lontan ki sa problenm deblok larzan pour pey avoka pa ankor rezoud, i pa kapab fikse en dat kan zizman pou konmanse dan sa ka zarm e prevansyon terorizm. Sa trwa akize ki lo rimann, Mukesh e Laura Valabhji e Leslie Benoiton, i reste lo rimann ziska le 30 sa mwan, letan zot pou retourn ankour, kot la ziz pou ekout en demann pour larg Msye Benoiton lo kosyon. I annan lakizasyon ankour bomaten, konmkwa Komisyon Antikoripsyon ki pe tard sa zafer, me sa komisyon in rezet sa lakizasyon. Sa zonm ki ti'n ganny arete an relasyon avek lensidan kot en madanm ti perdi son lavi Grand Anse Mahé pandan letan gro lapli e inondasyon Vandredi pase, in pas ankour ozordi, in ganny large lo plizyer kondisyon, antretan ki lapolis i kontinyen son lanket dan sa ka. En garson 16 an pe rimann an detansyon lapolis. Sa garson ki reste Pointe Larue i sispe dan trwa diferan ka vole dan transpor ki'n arive sa lannen dan diferan landrwa lo Mahé. Sa garson ti pas ankour dan prezans son manman e pou repas ankour le 30 Desanm. Dan en lot ka, ziz in kondann Curtis Johnny Mark Sinon prizon pour lofans kas lakaz e osi pour vole dan lakaz, de lofans komet le 30 Zilyet sa lannen dan distrik Anse Etoile. Pour lofans kas lakaz, Sinon in ganny en santans 5 an prizon, tandi ki pour vole 2 an prizon e sa de term pou mars separeman, ki fer 7 an antou. Letan ki Sinon in fer lo rimann pou ganny dedwi lo son santans. An relasyon avek sa ka, labwason alkolize avek bizou ti ganny vole e lapolis i dir ki mazorite sa bann propriyete vole in ganny rekipere e kat sispe ti ganny arete e sarze konman reseler. Tou le kat akize konman reseler, trwa zonm ek en madanm, in ganny santans prizon, me zot santans in ganny sispann. Me si zanmen zot ganny sarze, ganny trouve koupab avan ki zot term prizon sispann i ekspire, zot pou bezwen fer zot santans prizon. Konman parti son travay pour lannen prosen, Komite Nasyonal Propriyete Entelektyel pe anvizaze anmenn plis vizibilite lo lenportans pour dimoun protez zot drwa entelektyel. Zot pou osi ranforsi mesaz pour respekte travay entelektyel endividi, biznes e lakonpannyen. Dan zot dernyen rankont sa lannen, sa komite in evalye travay ki zot in fer e met target pour prosen lannen travay. Sekreter Prensipal Departman Komers, Francis Lebon, ti diriz 18yenm rankont Komite Nasyonal Propriyete Entelektyel, ki ti osi dernyen pour sa lannen, kot zot in revwar travay ki sa komite in fer pandan lannen. Lo kote IP Committee, National IP Committee, nou ranforsi nou zefor avek nou komitman pour nou fer sir ki sa tool, sa eleman ki apel IP, ki pa well known out there, i vin en keksoz ki dimoun i pli okouran lo la, ki mannyer nou vin en pe pli vizib e ki nou kapab travay en pe plis an enklizivite avek bann lezot business sector pour fer dimoun konnen ki bann vreman bann benefis pour zot anrezistre zot IP e pour zot IP ganny ranforsi. E ki mannyer sa osi i bon pour Sesel as en zirisdiksyon. An plis, lannen prosen sa komite i anvi devlop en stratezi nasyonal pour propriyete entelektyel pour senkroniz travay tou bann akter dan sa sekter, ki swa dan gouvernman ou dan sekter prive. An 2023, pour tour Rezistrar Zeneral pou diriz sa komite, Madanm Wendy Pierre i partaz bilan lo lanrezistreman bann propriyete entelektyel. Sa lannen par rapor a 2021, nou'n ganny nou bann residents in anrezistre 34 trademarks konpare avek 22. E nou bann non-residents in double from 343 to 607. Ok? Savedir nou ganny en total 641 trademarks. Anba drwa propriyete entelektyel endistriyel, ti napa okenn rezidan ki'n anrezistre patant sa lannen, me pandan sa de lannen avan, ti annan trwa lanrezistreman. Selman pour nou sa i ankourazan, akoz par egzanp, ler nou get bomaten dan diskisyon ki nou ti pe gannyen, en challenge ki'n sorti ki reflekte akoz ki nou pe ganny sa, nou pa pe vreman ganny sa number, se ki dimoun ki actually annan sa spesyalizasyon pour zot kapab, par egzanp, drafte en laplikasyon patent. Ok, because it's very technical, it's very specialized, e i neseser ki ou annan serten training ladan pour fer li. Pour copyright, se plizoumwen bann travay lar, parey sanson, lapentir, poem ek lezot morso lekritir ki'n fer lanrezistreman. Non biznes, non prodwi ek son bann konteni osi, i annan valer entelektyel ki anmenn reveni pour son met. Sa lannen nou ganny, nou 2022, nou'n anrezistre, konpare avek 2021, 46 copyright. 2020 nou ti annan 33, epi in vin 48, la nou ganny 46. Nou'n agree bomaten pour dir nou ankor annan en bon pe travay pour nou fer when it comes to anmenn lenformasyon out there, e nou konman bann main, bann parti prenan, bann key players when it comes to IP, nou sipoze pe travay ansanm, so ki nou konsolid nou zefor, ki prezan nou kapab maksimiz benefis ki egziste dan sa sekter. I osi annan travay ki pe fer pour revwar lalwa ki protez propriyete entelektyel. En pwen ki ti sorti bomaten, se ki, par egzanp, sa msye sorti from lapolis, ti dir nou koumsa pour dir ti ganny complain about en dimoun ki dir en lot dimoun in vol son travay. Me selman ler zot ti regarde, sa dimoun pa'n anrezistre. So, definitivman, nou bezwen, first and foremost, konmans kree sa, entansifye nou demars pour fer dimoun konnen le moman ki ou fer en travay, ou bezwen proteze. Akoz ou kapab vini dir, ou konnen mon'n fer tel travay, en dimoun in kopi lo mwan, be ler zot vin kot Rezistrar, akoz i en lalis ki ouver avek piblik sa. It's publicly accessible, ou vini ou vwar konmsi. E nou bezwen, nou'n dir nou pou anmenn en pti pe plis piblikasyon lo la, me selman piblisite, me selman si ou pa'n proteze, ou pa kapab claim it's yours. Akoz ou proteksyon, you know, ler ou protez li, ou kapab enforce ou right osi. Ok, so this is an area ki nou panse nou bezwen travay lo la. Dan sa nouvo kad legal, pouvwar Rezistrar pou pli byen ganny rekonnet e plis lanfaz pou ganny mete lo laspe enpoz lalwa ki aktyelman pli gran defi ki sa sekter pe fer fas avek. En laz ki pa bokou dimoun i arive selebre, 100 an. Noémie Payet, ki reste Les Cannelles, li, in arive selebre sa zoli laz ki ti gannyen pandan wikenn. Noémie Payet i antoure avek son fanmir. Menm si Madanm Payet pa ti annan son prop zanfan, i annan en gran fanmir ki la pour selebre son laniverser 100 an avek li. Digne de te recevoir, mais dis seulement une parole et je serai guérie. Que le corps du Christ vous garde pour la vie éternelle. Amen. Gard labous la. Kat zenerasyon in zwenn ansanm pour selebre lavi zot tantin. Sa i enkli senk zanfan ki Madanm Payet ti adopte. Menm si laz in monte, Madanm Payet i reste for. Ketsia Rachel i son nyes e osi son caregiver. In dir ki Madanm Payet i reste an bonn sante e i napa okenn maladi. Vi ki ganny 100 an, mon ti anvi son bann nyes, neve, konmsi zis en rankont antre fanmir, apre son zanfan sonnyen, apre son bann dimoun dan son kominote ki in konnen. Most of the time, i konpran. I annan de ler ki i bliye en pe keksoz, me laplipar ditan i konpran. Ozordi, ou vin 100 an, 100 an pli gran, 100 an pli saz, 100 an pli ris. Alor, avek lazwa ki mon dir ou bon aniverser, madanm. Yes, thank you. Madanm Payet in ganny plizyer kado sorti kot Prezidan, ladministrasyon distrik e lasosyasyon dimoun trwazyenm az. E bon aniverser Madanm Payet. Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, ansanm avek Madanm Prezidan Linda Ramkalawan, in vizit trwa fanmir ki annan zanfan ki pe viv avek dezabilite. Sa vizit i form parti proze Give a Child a Gift ki NCC ti lanse lannen pase. E sa lannen NCC in swazir kat zanfan avek dezabilite pour donn kado. Ezekiel ek Adel Therésine, de frer zimo aze 11 an, i ne avek cerebral palsy, en kondisyon ki afekte kordinasyon bann misk, ki fer li difisil pour en dimoun kapab bouze e osi mentenir zot postir. Zot parmi kat zanfan ki pe viv avek en dezabilite ki Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, ansanm avek Madanm Prezidan Linda Ramkalawan, in vizite dan kad proze Give a Child a Gift. Manman Ezekiel ek Adel, Amina Therésine, in byen akey sa linisyativ, an dizan ki sa vizit in osi en loportinite pour diskit lo bann defi ki son de garson pe fer fas avek. Zot asize dan lakaz, plizoumwen prezan, zot pa pe ganny ledikasyon. Konmsi nou ti ava kontan zot osi, zot ti a ganny ledikasyon, selman ki zot pa kapab bouze pour ale, be selman kapab vin kot zot, zot osi, konmsi donn zot, akoz zot, mon pa believe ki tou manrmay ki disabled, zot napa en lespri, zot pa kapab grab en keksoz. Pour zot, zot annan sa lespri, zot kapab fer keksoz. Selman si nou kapab ganny led lo sa kote osi tou, mon ti a byen kontan, konmsi nou ganny en sans pour nou diskit en pe lo la. Lot zanfan ki'n ganny en kado avek NCC ek Madanm Prezidan i Laurent Raguin. Byen eksite, Laurent pa ti perdi letan pour konmans depakte son bann kado, menm si son granmanman, Marie-Antoinette Raguin, ti pe dir li esper zour Nwel. Laurent i annan 14 an. Son granmanman i dir ki son kondisyon i rezilta serten problenm avek devlopman son lanmwel. Me menm sa, Madanm Raguin i dir ki Laurent i en zanfan tre aktiv. Sef Egzekitif NCC, Yasmin Omarjee, i dir ki sa vizit i form parti zot proze Give a Child a Gift, kot sa lannen lanfaz pe ganny mete lo enklisivite. Sa fwa si nou'n include bann zanfan ki annan disabilite osi, ki annan, nou apel zot bann exceptional child anyway. E sa ki nou, nou ti anvi fer. Konmsi nou inclusive, parey nou tou nou pe eseye Sesel pour dir nou pa kit en zanfan deryer. Nou dir Sesel i pour tou son zanfan, e alor se sa ki NCC pe esey fer li osi. Aurea Babe i lot zanfan ki'n benefisye atraver proze Give a Child a Gift. Menm si Aurea pa vwar kler, son lanvi se pour vin en mizisyen, e i deza lo bon semen. Aurea i deza zwe plizyer lenstriman tel ki keyboard, laflit ek lakordeyon. E la, Aurea pe aprann zwe gitar. Se pour sa rezon ki enn parmi bann kado ki Aurea in gannyen se son prop gitar. Sa bann keys ou vir li konmsi i pou loosen li, fer li diferan son. Mannyer zot tune sa, apre ou ganny diferan son. Diferan. Tu vois? Bezwen ou pou peze. Aurea in byen apresye sa kado. Ou kontan ou ganny sa bann kado? Wi. Ou byen fer sa bann kado? Se very byen. Pour mon practice. Pour mon perform en zour. Ou perform en zour, kote ou pou performe? Mon stage. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. E pandan sa moman festivite, parey nou'n kapab vwar, i annan dekorasyon ki'n mete en pe partou kot bann lakour, biznes e landrwa piblik. Dan bilten tanto, nou vwar en pe bann dekorasyon lalimyer lo Praslin. Lalimyer avek varyete kouler ki vin ansanm i kree en diferan latmosfer kot legliz Sen Mathieu aswar. Sa i atir latansyon zanfan, adilt menm, bann ki pe pase dan transpor i aret en pti kou pour gete. Pour 9 an, Reveran Dokter Simon Fred in pran lo li menm pour li fer dekorasyon kot legliz pour egey dimoun e met lanbyans, e toulezan i anmenn en keksoz diferan. Sa lannen, pwen for son dekorasyon i sa bato. Mon war sa bato i keksoz ekstraordiner. Mon pa konnen konbyen letan in pran pour li mazin lo la, me selman it's worth it, en. E sa ki'n byen fer, in fer en zoli latant pour bann kliyan bato asiz anba la, ek en zoli sizo laba pour pirat koup lakord avek. Paster i annan talan ladan, i bon. Mon pli kontan sa bato. I zoli apre i bright. Keksoz mon pli kontan i sa latant apre sa bato. Mon vwar li byen zoli. Nou pret i annan talan. Vreman talante. Pour Reveran Dokter Simon Fred, sa bann tel dekorasyon i pran letan. E toultan sa, mon plan toulezan pour mon fer bann dekorasyon isi kot legliz. Me selman mon toultan panse nouvo keksoz toultan. E mon konmanse dan lepase, e i annan en kantite bann dekorasyon ki mon fer. E mon toultan osi pe mazinen apre sa lannen, lot lannen ki mon pou fer. E lannen pase mon ti mazinen, mon dir sa lannen mon fer mwan en bato. E akoz mon le fer keksoz diferan. E mon fini panse osi ki mon pou fer lannen prosenn. E mon travay li boner. Par egzanp, si ou gete sa bato, mon ti konmanse depi mwa de Novanm. E konmans fer keksoz akoz ti en pti pe difisil. Le problenm se, si ou a demann mwan ki mon fer sa bato, mon pou dir ou egzakteman mon fer li. Se nou bann latant ki'n kase. E prezan ler in kas sa bann feray ti la menm la. Prezan mwan mon servi li, ler mon dir mon fer sa bato, mon min pour li, mon fer li. Apre son body, mon fer li avek bann dibwa, bann driftwood. E byensir mon bezwen rod lo lans pour mon kapab fer li. E par egzanp, ou vwar i annan diferan, par egzanp, mon fer sa boutey ki laba. E mon deza fer li avan, me la mon fer li dan en lot lanpler, fer li pli zoli, fer li met li ver, met li lalimyer ladan. E mon annan bann lanz, par egzanp, mon annan lanz ki anler, mon annan lanz ki anba. Mon fer en pti shelter osi par kote, si ou pe gete laba byen. E zis mon modifye en pe sa bann keksoz ki mon annan, mon fer li. E toultan i annan lanvi pour mwan, mon kapab dir pour mon met sa lanbyans Nwel byen boner, espesyalman ver nou legliz. Pour sa lannen, distrik Baie Ste Anne, nou'n vwar en lot lanpler kot i konsern dekorasyon Nwel, espesyal se sa lakres ki zot in mete. Se Alain Barreau avek son lekip ki'n met ansanm sa bann dekorasyon. Apepre en mwan pase, DA ti met mwan dan latansyon ki annan sa konpetisyon eco-friendly DIY Christmas tree pour partisip ladan. Mon dir li, be wi, sa en bon lide. Prezan nou ti set up en pti komite pour deside ki mannyer nou pou go about sa konpetisyon e anmenmtan dekor nou distrik. Sakenn ti vin ek en lide, nou ti deside pour fer en Christmas pirman Kreol. E ler tou dimoun in met lanmen ansanm, sakenn al rod bann materyo, li in provide nou avek bann resours neseser, e tou bann staff dan distrik, nou met lanmen ansanm, nou ganny sa rezilta ki nou war la ozordi. Serten lakour e lotel osi in byen dekore avek zot lalimyer. E preparasyon i kontinyen pour lafet Nwel dan ankor 6 zour. Bann venker dan premye edisyon konpetisyon sanson tradisyonnel organize par Fondasyon Kiltirel Sesel in ganny zot pri, sa apre final sa konpetisyon ki ti fer dan Auditorium Dockland yer apremidi. Le trwa venker i Abdel Assari, Maria Main ek Joshua Sofola. Ti annan en sel pri pour sa kategori e sa trwa venker in ganny sakenn 25 000 roupi. Kimberly Rivera, enn bann pli zenn kontestan dan final sa konpetisyon sanson tradisyonnel, i enterpret Tommy Lo, sanson ki ziri ti'n demann li pour sante dan sa konpetisyon. E sa i ekstre sanson orizinal ki Kimberly in vin avek dan sa konpetisyon. Kimberly ti parmi 10 finalis dan sa konkour sanson tradisyonnel ki ti divize dan trwa kategori, 10 an a 14 an, 15 an a 19 an e 20 an a 24 an. Kot sa levennman Docklands, sak finalis ti bezwen sant sanson ki ti'n swazir par ziri avan sant zot sanson orizinal. E la ti annan en varyete stil sanson depi vals, sega, tinge, moutya, parmi lezot. Ti annan en benn tradisyonnel ki ti'n ganny met ansanm pour sa konpetisyon ki ti akonpanny zot. Serten partisipan ti osi ganny akonpannyen par manm lafanmir. E apard partisipasyon solo, ti osi annan duo. Sa konpetisyon ti lanse an Mars sa lannen. An tou, 42 partisipan, lamazorite bann zenn marye, ti anrezistre. Apre bann eliminasyon, Fondasyon Kiltirel Seselwa ti swazir 20 santer pour travay avek, kot zot in pas atraver diferan sesyon e latelye pour perfeksyonn zot. Anbasader Patrick Victor ti direkter artistik sa konpetisyon. Anfen, sa 10 finalis ti ganny swazir, trwa pour sak sa de premye kategori e kat pour sa trwazyenm kategori. Abdel Assari sorti La Digue avek sanson Bal Kot Lerwa, in sorti venker dan kategori 10 a 14 an. Mon eksite la, mon kontan mon gannyen tou. E ki mannyer ou'n swazir sanson? Lekel ki'n ekrir, ou'n ekrir ou sanson ou menm, ki mannyer in vini? Non, pa Msye Rosalie ki'n ed mwan fer konpoz sa sanson e mon paran ki'n pous mwan devan pour mon vini. Maria Main ranport kategori 15 a 19 an. Mon'n toultan anvi partisip dan promosyon nou lanmizik tradisyonnel. And fransman, mon pa ti tro asire si mon pou gannyen, akoz everybody here is good. Nou war ou annan en bon lavwa, si ou'n ganny okenn formasyon lavwa, premye fwa ou sante kwa? Depi letan mon pe sante, depi pti mon pe sante. E Joshua Sofola, kategori 20 a 24 an. Mon santi mwan en pti pe konfize avek mon lemosyon, of course, mon kontan, apre en pti pe sad akoz sa konpetisyon in fini li menm, mon kanmenm avek mon sanson akoz grandisan nou'n ganny en bon pe zistwar, nou'n tann en bon pe zistwar, espesyalman avek mon granmanman. Mon pa ti ekspekte mon ganny sa pri akoz ti annan en ta manrmay dan mon kategori e zot ti vreman bon. Sa pri i vedir pour dir ki petet mon ganny rekonnet konmsi pour dir ki mon kapab fer, mon kapab anmenn en pe plis sanson tradisyonnel lo lasenn modern, espesyalman pour bann zenn. Sa ki remarkab se ki lamazorite bann finalis i deza annan leksperyans kelkonk dan lanmizik. Ti annan en sel pri pour sak kategori e sa trwa ganyan in ranport sakenn 25 000 roupi. Mon vwar sa konpetisyon in OK. Mon byen kontan ki mon'n vini. E osi mon'n byen enjoy, manrmay in byen partisipe. Sa bann sanson nou annan lide FKS komersyaliz li. Nou'n fini annan en sponsor ki fini vin devan, ki'n vreman enpresyonnen avek sa bann travay e i anvi fer sa prodiksyon li menm. Me selman, nou pou bezwen antre an diskisyon avek sa bann zanfan, zot paran, bann partisipan zot menm, pour konnen dan ki meyer kondisyon ki nou pou kapab servi sa bann sanson. Akoz orizinalman, i reste pour zot sa sanson, me nou bezwen pran drwa komersyalizasyon lo la. La nou a gete ki mannyer nou pou travay, konbyen pou pey zot, e koumsa. Normalman koumsa ki marse. Nou kontinyen ek next edisyon lannen prosenn pour dekouver ankor bann pli zoli talan, mon krwar. Petet nou a ganny plis partisipan, voyaze, bann pli zoli konpozisyon, akoz lapeti vin manze, non? Mersi pour swiv bilten.